naa lelo lindipa lelo meshuki matejo. Ekintanap ake ntokitin. Ong'uan. Ekijoki embung'a enkanyit toorkisaruni. Amu tenelo nikiar aatara nanu, nanu oorr meshuki. Naadek. Nee orkishili olo amitu. Nyoo olo amitu? Orkishili. Orkishili. Ore tenakata peer orkishili eme nabo, mbung'a sii enkang ino. Nkuna aja? Mbung'a enkang ino. Mee ilotu itooko enaisho, eishu aitaa karsis, nilotu ake nimbung enkitok ino nimutaki orege ashu imutaki ashu aidung tolale. Tenelo neeku itoishe, nebulu olayioni, niririkino ele ayioni naaji matejo ormirisho, nimijo melo olayioni lai ele botor. Amu itoikio naa. Ee pii. Aja. Uni. Neleyie. Iyata orkiteng osinya. Neyieu irmaasai. Kai ikununo orkiteng osinya? Orkiteng barikoi, orkiteng sirua, orkiteng orok oibor oshal. Mimit sii. Naidimi aetu ateyieng Duo naaji tia rishata naaji anaa tenakata teneyieu tenakata irkishili nitoki aaya kulo ayiok lenye manyatta inakata duo keya. Neji ketii enaang olekuyioni orkiteng osinya. Pee meponu naa aing'oru. Keponu. Nemit neishooyo tenkae. Nikintanana nena pokira. Pokira ong'uan. Neeku ore oshi esiai ena matejo naaji oltung'ani loidim ataa ketara oltung'ani metua ntokitin naijo nena meitanapi nena tokitin naishaa nees. Ore oltung'ani otaara olikae metua neng'as aaku keng'as aisik ninye pii. Nelo pii. Netoni. Netoni naaji duo naaji yani atara apa nanu oltung'ani kira irmurran. Iyie? Aa duo mfano. Mme nanu. Mfano. Kira irmurran taa irkitoip. Ee pii. Ore peebau ena rishata saai, neji inyoito apa matalak enkerro. Nayieng orkiteng oji olorbaa tenetoni. Oitasheki apa ninye orkiteng olorbaa. Ore naa apa orkiteng lorbaa pee kiyieng iyiook, naa inakata kitum iyiook aatumuratisho. Inakata kimuratisho. Kiyieng orkiteng. Nirikoo enkitok. Eme kaagira ayoko. Ee pii. Netubulutua ilayiok linono pii. Ninche dii laajo kitayioloito emurata. Ining'ito taa? Ore ake paidip, namuratisho, eme katara taa apa oltung'ani metua. Ee pii. Nejo einyoito orgilata. Neeku ore ake Orgilata. Orgilata. Yani oltoo osero. Ee keji. Naa keremi enkaina aibung'ie enker. Neremi enkaina aibung'ie enker. Neremi enkaina aibung'ie enker. Nitabari ntare mia nne. Naa enkang ake pookin tenaa enkang ake ele gilata matejo naaji Ele gilata ake. Oltoo osero ake. Ninye ake. Nememit oltung'ani. Memiti. Ore peeji ira entito oltaara osero nikiata irmakesen taaduo naaji ashu aa ilaisiak. Ira entito ang nikiponu airrag ormoruo lino ayieng enkerr. Nekenyu kiyok. Aapuo aing'oru enkae ang oltaara osero. Ntare ake kimbung'aa dama. Ning'ito? Neponunui taa kenya ajo etaa duo kimputuo iyie ntare. Imputa ee. Ekiyieu irkarra lenkurriny. Imiet. Onom. Onom. 50. Looyieng'i ake aitayu enkurriny. Mme keyieng'i. Irkarra loolasho oibung'ieki ntare. Amu teneitu apa iarr ele ayioni le yieyioo, enaata aitayio ntare saidi okuna. Teneitu apa iyar ele ayioni le yeyio enaa taata nkituak ong'uan anaa eniata naa anaata emurata ilayiok anaa likimurata. Neeku naa kayieu irkerra oopir loolasho. Yani anaa tenakata kulo kerra duo tenakata ooji nemiri inkeek tomon uni nena kuna pekuni duo tenakata. Negeluni lelo kerra neji enoolong. Neetae orkekun oponunui. Ore ake peeponunui aikonji aigutuma nigutuma lido ning'or idialo naing'or sinanu idialo. Ning'oririe inkoriong'i. Nikinchoro inkoriong'i. Inji taa kinko. Neipot elde olalashe enkarna olapa lotara. Ore ake peipot nijoki etaa kaalaaki. Iyie apa lotara. Ee olotara lotejo etaa kaalaaki. Ekinkutuma taa saai enaa tenakata. Ining'ito taa? Etaa kaalaaki. Ore taa etaa kilaaki, mikincho taa ntare naanya ildiein, nimikincho ntare naanya irmotonyi. Iyiolo nena tare? Yani mikincho ake enker sas nemidimari metaa tenajo areu neru elo nenya oldia, tenajo areu neru elo nenya ormotonyi. Nchooki ntare naapir naabaya ang. Kiata emala nikitumuta nikiyau. Iyiolo olasurai? Ee kayiolo olasurai. Nimiyiolo esilaki olasurai? Ee pii. Neidong'i aapik inaisho. Neokoo? Epae. Iyiolo eremet? Pii. Neii paa kuna kiyiot epiki inewueji. Atua ina aisho. Aisho. Neii enkalem. Tejo akeyie enkalem orpanga. Nepiki. Iyiolo oloing'orunyai. Neyauni irkiku loloing'orunyai. Neeni taata aitoru metaa inji duo eba aitoru ene neitadoiki. Nepiki ormariko lenaisho oolotorok. Naa ore ena olong egili kuna malasin naa kegili tendaa negili tena. Ore ele moruo olotu aya ntare keeta emooti ang. Ore kulo oishooyo ntare naa misigiyio eeta. Paa kekwatu kuldo loombaa aamiru kulo loomisigiyio aamiraki ang. Ore ake peemiraki ang nibung intare nerewi neidipi. Ore ake metaa iterewaki intare Ee pii. neitokini aamut.